Deirtar gorod sa, chiúis na mara, imol a dain saolta, a bhunaigh na Gobnait chlóthar sa 6 uais. Deirtar go dtug sí rainn fliantan sa an Chaoin, sa a lean sí na gin di an na bána go bailbhúrne. Ach lean an deabhóid na giata bliana sa, an trúsáthúirt a tobar agus a cíl. Cudas na hiileigh take le brechan lai. Guinness an trusa chiadhváta stochan arab na 10 million slána hegam. Agus sé me háir bhí so gna me bhí fiaclaige bhí fá suas seachas síos. Agus ginnim mar trusa. Agus ní me dearúd go brach ar ginnim le báire. Agus debrise gás na fiacla. Síos na gás na strana cha brecha fé ha siad a fós. Sí Gobnait chusantóir na mechadóidí agus na ngaine, agus bí an descan átha áirithe I leanúnta tris, agus lása ar an scoil I gleanaíon fróiste chuige. Son raimí timppla ar an garrig, 9 uair. Son raimí timppla ar an gros, 7 uair. Son tagamí trí dobre agus piochamí sos, 9 gloch, agus son I mí litin go dtíad cíl. Spialm trusan mar seo agus an deabhóid últach a háin sa an Chaoin, agus a fuin na héin se fad, agus a fuin na héin do na Gobnait. Agus má na fianna bána sa, agus thusan le an ádan se nu chuma, agus í sa bailbhúrne, agus há si fuin na háte fad. Is lin go léirí. Ina nó do bhlascaid ceúirtar an áige agus castar na daoine I chéile. Tugann sé daoine le chéile na fechaigh chéile le bliain, agus níor mhuathacha le scéal, agus idir eftran, agus trus, agus tuspáanta scoilas le chaidí beobain te na haine be fadas. Má calla láidir na cíostíochta ach síos bedáltacht na talún a láran an sa leis an pobl fechuimirce Gobnait. Fiúsgúil céadamh na hagla sin is mé léag began. Tá chuid dúchasach fantas na daoine. Seán Macatíigh, NUACHT TG4 an Chaoin.